Pemerintah Kota Banjarmasin memantau haraga bawang di Pasar Harum Manis, Jalan Pasar Baru, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 14 Mei 2024. Pemantauan ini dilakukan untuk mengetahui haraga bawang setelah bulan Ramadan wan Idul Fitri 1445 Hijriah. Walaupun ada kenaikan, namun untuk persediaan bawang wayah menjelang perayaan Idul Adha dipastikan aman. Pemerintah Kota Banjarmasin memantau haraga bawang di Pasar Harum Manis dan Pasar Baru Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 14 Mei 2024. Pemantauan ini dilakukan ingin mengetahui haraga bawang setelah bulan Ramadan wan Idul Fitri 1445 Hijriah. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela pemantauan memadahkan, haraga bawang habang wan bawang putih mengalami kenaikan wan dijual Rp40.000 sakilonya di pedagang eceran. Walaupun ada kenaikan, namun untuk persediaan bawang wayah menjelang perayaan Idul Adha dipastikan aman. Ya, kita melihat situasi harga pasar setelah pasca Ramadan, Idul Adha, Idul Fitri. Tapi kita kan sebentar lagi sebulan Idul Adha. Nah, jadi alhamdulillah memang ada fluktuasi harga, cuma kalau dari segi stok aman, ya kita aman semua dari tepung, gula, dari aneka bawang, bawang putih, bawang merah. Insya Allah semua bisa disuplai ke seluruh masyarakat di pasar-pasar. Dan harganya memang ada untuk apa, untuk bawang merah dan putih memang ada kenaikan, ya, tapi istilahnya masih dalam batas normal. Kalau gula dan tepung kayaknya masih normal semua, malah ada penurunan untuk gula, ya, turun sedikit. Jadi kalau bawang merah pun sebenarnya memang waktu puasa ada turun, cuma agak tinggi sekarang, tapi tetap aman. Karena suplai dari berbagai wilayah, baik dari Sulawesi maupun dari apa, Bima sudah mulai datang, insya Allah itu aman. Sekali lagi kita mari apa, Idul Adha ini, mudah-mudahan kita barang-barang kita aman dan inflasi pun terkendali. Rian, saseorang pedagang bawang, memadahkan, haraga bawang habang wan bawang putih mengalami kenaikan sekitar Rp10.000 sekilonya. Kenaikan ini terjadi sejak sepekan lalu. Menurut Rian, kenaikan harga bawang di pasaran tergantung pada pasokan bawang nang didatangkan dari luar daerah. Berjual. Harga bawang untuk saat ini 40.000 gitu. Kalau bawang merah, kalau bawang putih sama harganya 40.000. 40 jua. Itu menurut pian ada kenaikan kada dari sebelumnya tuh? Inggih, ada kenaikan sedikit. Inggih. Sekitar 10 ribuan. Oh, 10 ribuan. Oh, berarti normalnya biasanya 30.000. Inggih, 30, 35. Itu apa beda kah, maksudnya beukuran jua kah kalau bawang habang nih? Inggih, kalau yang kecil kan biasanya kalau kotornya bisa 25 kotornya, kalau kotornya itu. Jadi kalau menjualnya tuh bisa 35-an. Oh, inggih. Kalau yang jumbo itu biasanya 33.000 yang kotornya. Jadi jualnya tuh sekitar 40-an ribu. 40.000. Inggih. Berarti ini termasuk naik lah, ada kenaikan. Sudah berapa apa minggu ini lah yang naik sekitar 10.000 tuh? Inggih, sekitar semingguan lebih dah. Semingguan lebih. Ya, kalau untuk pasokannya nih kayak apa nih di sini, Bang? Maksudnya? Pasokan bawang yang datang nih nah memenuhi aja kah gasan Inggih, memenuhi aja, cuman dari sananya larang sudah. Oh, sudah larang bedahulu. Sudah larang dulu. Jadi sampai Salasiah, pedagang lainnya memadahkan, harga bawang habang nang halus dijual Rp35.000 sampai Rp36.000 sakilonya, sedangkan bawang putih Rp30.000 sakilonya. Menurut Salasiah, naik turunnya harga bawang berdampak pada penjualan di pasaran. Ya, Cil, ini kayak apa dalam beberapa minggu ini nih bawang naik bener kah? Atau nang kayak apa kah? Naik turun. Naik turun. Ini berapa ini bawang habang nih? Buhan pian dijual? Ada yang ganal 42. Inggih. Ada yang biji sedang halus 35. Inggih. Kalau ini ukuran yang kayak ini berapa nih pian berjual? 35 aja. 35. Itu termasuk naik kah, Cil, kalau menurut pian nih dibandingkan sebelumnya? Turun. Turun. Semalam sampai berapa, Cil? Sampai 55. 55 tuh waktu pas beberapa Pas habis lebaran. Habis lebaran kemarin. Berarti ini yang 35-an, 40-an ini sudah berapa minggu ini yang mulai turun-turun nih? Lawas aja tuh. Lawas jua sudah. Tapi naik turun tuh kena karena naik tuh kena ada wayahnya kah, Cil, kena naik lagi gitu. Kalau pas kosong barang sedikit naik. Inggih. Kalau pas banyak barang datang turun sedikit. Ini barang kayak apa nih, Cil? Ini ada aja kan barangnya. Ada aja itulah.